Hola a todos, ¿cómo están? Vamos a ver hoy el capítulo 10 de Watanare. Si no me equivoco, habíamos quedado en que, bueno, en el capítulo anterior, Renako fue a un desfile de moda de Mai, bastante algo que yo no había visto, pero al parecer ella es el segundo desfile el que va, o al menos no es el primero. Em, y algo que me llamó la atención es que cuando Mai la besa, en este momento específico, Renako no pone resistencia, o sea, se deja besar y queda ahí re tranquilo. No la empuja, no, nada, nada. Bueno, después se va con Ajisai. Aquí está la parte que todos esperábamos. Bueno, al menos yo y varios, muchos varios más. Eh, se empieza, va a la casa de Ajisai-san, pero se queda jugando con los hermanitos que justo llegaron y las interrumpieron. Y los varios intentos de Ajisai por deshacerse de esos hermanos, de decirles que vayan a hacer la tarea o que la dejen, eh, le pregunta a Renako si se quiere ir a su cuarto y dice que sí, pero que tiene que terminar de jugar porque cómo se va de un medio de un juego, porque está en medio de los dos chicos jugando. Le dice, bueno, hasta aquí llevo el juego sin ser grosera porque ella es eh, la visita. Entonces, Renako está ahí como que, ¿qué hago? Y Ajisai dice, bueno chicos, vayan a hacer su tarea, vayan a su habitación, vayan a jugar a otra parte. No, no, que quieren jugar videojuegos con la chica, que quieren... Al final Ajisai explota. Y, y pega un grito de... Ay, es muy tierno su grito, la verdad, es muy tierno. Eh, y después, Renako queda preocupada porque Ajisai como que estaba muy tímida, dice que ni siquiera pudo saborear el cheesecake que cocinó Ajisai. Hasta que por la noche la llama a Jisai, a Renako, que está cada uno en su casa, y le dice que se va a ir de viaje, que decidió que se va a ir. No sé si es bien un irse de la casa o irse de viaje, pero le dijo que se iba a ir. Y Renako se preocupa y bueno, al final termina yendo de viaje con ella, disfrutan un par de cosas juntas, profundizan un poco su amistad y al final del capítulo, este, Ajisai está como con la cara hacia abajo, pero van tomadas de la mano. Van tomadas de la mano porque, bueno, fueron a un hotel que justo no estaba funcionando porque había sido clausurado. Y que bueno, vamos a ver cómo sigue el viaje de las chicas y... 何にもないところですけど、ゆっくりしていってください。Oh, ahí 晴れの encontraron 日とお祭りがあるんですよ。un lugar para そう quedarse. なんですか。Ah, mira. お部屋はこちらになります。ねえねえ、浴衣があるよ。着替えようよ、レナちゃん。ああ、うん。Oh. アジサイさんの浴衣姿。それは Yo 大丈夫なのか。覗いちゃダメだよ。 creo que esa fue como... いいね。 Bueno, no se vale espiar, pero seguro después se van a terminar bañando juntas, ¿no? Es como... とか絶対困るでしょ。何言ってんだレナコ、びっくりしたわ。アジサイさんのことを性的な目で一度だって見てませんけど。レナちゃんの浴衣姿かわいい。 no sé. お揃いだね。そうですね。¿Y una sola vez? ああね、すごい。離れに貸し切り温泉があるんだって。ね、一緒にどうかな。それってアジサイさんと二人で温泉に入るってこと？いや、私は宇宙創生以来見たことはないけど。ごめん、私ちょっと温泉は。あ、そっか。そうだよね。 Oh. すみません。レナちゃん、ちょっと大事なお話をするね。何？今回レナちゃんは私の家出に付き合ってくれてるから、かかったお金は全部私が払おうと思ってるの。宿代と交通費も全部。いや、私が好きでついてきてるんだし。その気持ちは嬉しいけど、私が勝手に始めたことだから、レ Te ナ va a ちゃ gastar ん un が一緒 montón. にいてくれるだ ¿Cuánta け plata で。 tiene? いや、そんな。ほら、グループでどっか寄るときとか、誰かがここ入ろうよって言っても基本割り勘じゃん。それに私の貯金なんてどうせゲームに使うだけなんだから、アジサイさんと旅行できるなら本
りダメだよ。みんなとカフェに行くのとは違う。だって私は弟たちを置いて飛び出してきたひどいお姉ちゃんで、そんなのに付き合わせた上にお金を半分こしてもらうなんて虫が良すぎるよ。何それ。私はついてこなければよ Nunca か has った。 sido egoísta con nada. ごめんねレナちゃん。傷つけたいわけじゃないの。違う。だったら体で体で勝負だ。 ¿Cómo se le ocurre decir eso? 私が勝ったら割り勘だからね。そういうことじゃないと思うんだけど。やだ、アジサイさんに払ってもらうなんて無理。嫌なら卓球で勝ってください。むちゃくちゃだよ。むちゃくちゃでもいいし、前とさつきさんの時だってそうだったんだ。結局私にできるのは悪あがきだけだ。 Ay, Dios. プライドなんて No puedes decir que vas a pagar así, Dios mío. Te explicas y después lo decís. ちょっとやめて。 Un shock muy fuerte para mí. これで負けたらレナちゃんはちゃんと納得してくれるの？その時はその時で別の方法をまた考えます。何それ。レナちゃんにだけ都合良すぎないかな。 ¡Oh! 強い。陽キャは運動もできるの？ Ah, van bastante parejo. Chamán de distracción para Renako. なんでそんなに強情なの？何万円もするんだよ。分かってますけど。 Oh, qué buenas amigas que son. 私は Amigos por ahora. 大切な友達だと思ってるから。それはもちろん私もだよ。アジサイさんにとっての友達はこういう時に聞き分けよくおごられるような人なの。それは私にとっての友達は支えたり支えられたりしながら二人で歩いていける関係だよ。アジサイさんは違う。お金を受け取ってもらえないのが悲しいんじゃない。ここから先はいいからって LINE を引かれたのが寂しいんだ。 Claro, sí. 私は楽しいことだけ与えてあげたい。嫌なことは全部引き受けてあげたい。そう思えるのが私にとっての友達。 Bueno, pero es que eso es de los dos lados. 私 Los の dos 周 quieren りの人 cargar が con el 幸 peso. せなら幸せなんだ。私、人に優しくなんて全然ないの。友達にいつでも楽しい気分でいてほしいって、それが好きだからそうしてるの。私の都合を押し付けてるだけ。本当にわがまま。幻滅したよね。何を言ってるんですか。たとえ自分のためだろうと、アジサイさんが人に優しくしてたのは事実。人を形作るのは言葉じゃなくて行動。アジサイさんがどうあれ救われた人はいるんです、私とか。だから私だってこの旅行で絶対アジサイさんを幸せにするって決めたんですから。そ Oh. んなのおかしいよ。私に優しくしてもレナちゃんにメリットなんて。ありまくりですけど。アジサイさんみたいな天使が私の愛情をくれるんだよ。最高に決まってるじゃん。アジサイさんは生きてるだけで救いなの。話すとすごく楽しくて幸せにしようと思ってやっててくれたなんて。何それ、やばい。もう恩しかないじゃん、そんなの。いや、特別な時じゃなかったら私も普通にしてるだけだよ。そっか、よかった。というわけで私は本音を聞いてもっとアジサイさんのことが好きになっちゃったんでダメです。アジサイさんの思い通りにはなりません。私がずるい人間だってバレちゃったのに。化けの皮で言ったらアジサイさんなんてただのスクールメイク。私はハリウッドの特殊メイクレベルです。 Ah. レナちゃんはとっても可愛くていい子だよ。レナちゃんが後ろの席にいるから休み時間も居心地よくて、学校行くのも嬉しくなるんだよ。だったらお金を出すとか寂しいこと言わないで。私は私がアジサイさんと一緒にいたいから一緒にいるの。アジサイさんが嫌な目に遭った時はそばにいて、楽しい時は楽しみを分かち合って。いいことだけとか無理なの。悪いことだって共有したいの。アジサイさんのことが大好きだから。 Ese es un golpe para Jisai. あれ、違うの、アジサイさん。これは悲しいとかじゃなくて、ただ感情が高ぶって流れちゃった涙で。そういう女の武器を利用したかったわけじゃなくて。 Ay, Dios. レナちゃん。レナちゃん
んのこと分かってあげられなくてごめんね。私自分勝手だったよね。レナちゃんの気持ち嬉しかった。本当にありがとうね。やば、このままだと私まで泣く。いや、もう泣いてるんだ。 Ya está llorando. 泣く。ダメだ。アジサイさん。なんか前にデパートでぶっ倒れちゃった時みたいですね。あの時はびっくりしちゃったな。すみません。迷惑ばかりかけてますよね。たとえそうだとしても、それでレナちゃんが普段から私に優しくしてくれることがなくなっちゃうわけじゃないんだよ。それって私がアジサイさんに言いたかったことだ。ありがとうね。レナちゃんは本当にいつも私に大事なことを気づかせてくれるね。そうかな。 Qué linda amistad que tiene. そうだよ。そうですか。それにしてもレナちゃんってば、またあんなに私のこと褒めてくれて。Amistad, aunque una de las dos está enamorada, pero bueno. 本当に私のこと大好きだよね。そりゃ大好きですけど。そうなんだ。なんか急に試合が始まった。じゃあね。これなんだ。お金は出させてほしいんですけど。どうしようかな。そこを何でもなら何でもしますから。何でもしてくれるんだ。 Chan, claro, dijo que no quería, al final la hizo ir. レナちゃん緊張してる？まあ、さつきちゃんとは一緒にお風呂に入ったのに。さつきさんの時だって緊張してましたし。今より？同じぐらいかな。へい。なんとなく。そういえば、私さつきさん家の浴槽の中で滑っちゃって、そしたら手でこう思いっきりさつきさんの胸を。 Tenía que decir eso. 何を言おうとしているの？そういえばさっきの晩ご飯美味しかったですよね。海の幸がいっぱいで。さつきちゃんの胸を？まあ私はマグロしか分かんなかったんですけどね。白身魚って大体胸をどうしたの？ねえレナちゃん。ねえさつきさんの胸を思いっきりわしづかみにしてしまって。Lo dijo. どうもこうも謝ってそのままお風呂を出ました。それは恥ずかしいね。なんかごめんね、思い出させちゃって。いや、いいんですよ。レナちゃん、私の胸も触る？ ¿En serio? 変な意味じゃないんだけど。変な意味以外でおっぱい触るって聞かれることある？さつきちゃんの時の恥ずかしい記憶を上書き的な。私が大きいから試しに触る的な。ああ、そういうノリね。そういうの。じゃあお言葉に甘えちゃおうかな。¿En serio? どうぞ。いや、マジ？これに触っていいの？普段制服の下に隠された柔肌にこの私ごときが指紋をつけるだなんて。かといって逃げたらせっかくのアジサイさんのご好意を無にすることに。よし、触ろう。¿En serio? ¿Lo va a hacer? おっぱいがなんだ？私にだってあるんだ。ビビってるのはアジサイさんの体に触れるというその一点だけ。肩を叩くのと同じだよ。深刻になる必要はないんだ。では行きます。自分のを触るのとは確かに全然違う。こんなにも。Está. 何も。レナちゃん。ちょっとくすぐったいかなって。嫌じゃないんだけど全然。すみません。変な声出ちゃった。Un poquito. さんの体を張ったお気遣いにもかかわらず、さつきさんの胸を触った記憶は決して上書きされず、私はその感触を別フォルダに名前をつけて保存した。 Porque lo imagino así, como en carpetas. 湯加減いいね。そうですね。ねえレナちゃん、 Ahora la quiere tocar ella. やっぱり私の友達への気持ちって変かな。重いよね。
そんなことないと思いますよ。っていうか、多分私も重い方だし。レナちゃんは、なんだか友達っていうより恋人みたいだよね。ちゃん。前にも言われたやつ、やっぱり私ずれてる？逆にレナちゃんにとっての恋人ってどういう人？ Es una excelente pregunta. 最近ね、友情と恋心って実はそんなに違わないのかもって思ってきたんだ。じゃん大事なのは自分が相手との関係に何を求めてるかってことかなって。だからお互いが友達だと思えば友達で、恋人だと呼べば恋人になるような曖昧なものなんじゃないかなって。そっか。 Muy bien. Todo caso. Es アジ así, サイ ¿no? さんはどう思う？恋人と友達の違いって。まだよ Mm, くわかんないかも。そっか。pensé que iba a pasar algo más. ねえレナちゃん、誰か好きな人いる？え？修学旅行っぽいこと言ってみたの。¿Qué? ぽかったぽかった。で、誰？いません。本当に？多分私、人に恋愛感情を抱いたことないかも。そうなの？誰も？ないんじゃないかな。Chan. 私とあんたは友達なので全然いなかったよ。素直じゃないな君は。そういうアジサイ私か。内緒？いるんだ。わかんない。気になってる人かな。誰前言ってたよね、好きな人の話。そう？安心する人がいいんだったよね。思いついたかも。何が？友情と恋心の違い。エッチな気分になっちゃうかどうかとか。 O sea que ahora. Ya está. アジサイさんもそういうこと言うんだ。私、普通にエッチな話にも混ざるよ。別にあ嫌いじゃないかな。 No me lo imaginaba de ella. 話をする私は嫌だ。レナちゃんの大好きな天使じゃないかな。いや、それは。でもね、これも私だから。レナちゃんは友達相手にそういう気分になったりすることある？ Chan. 私ですか？どうでしょうね、難しいところですが。なっちゃうんだ。レナちゃんのエッチ？ Chan. 違うってば。家出旅行中の女の子の心の隙につけ込んじゃう悪い狼さんにはならないでね。 Yo diría que le está diciendo que lo hagas. アジサイさんこそこんなウブな私をからかってさ、悪い女の子じゃん。アジサイさんは起きてこなかった。まだ寝てたいみたい。昨べの会話は夢だったのかな。なんかアジサイさんがエッチな話もする全然する、むしろ大好きみたいなことを言ってた気がするけど。レナちゃん。ごめん、起こしちゃった？レナちゃんは食べちゃった。 Chan. どうしたの？今日はね、レナちゃんを振り回したくて。どういうこと？レナコお姉ちゃん。今日の私はレナコお姉ちゃんの妹。そうだったのか。じゃあ我が家にいる妹は偽物かっていうかおかしいな。なんかエッチな気分になってきちゃうんだけど。だからね、私のことなんて呼ぶの？アジサイさん。ブブー。じゃあアジサイちゃん。レナコお姉ちゃん。アジサイちゃん、もう起きる？もうちょっとゴロゴロ。どのくらい1億秒。アホの子だ。Muy tierna, Dios mío.
ち明かして着替えを手伝ったり、床にぶちまけられたおもちゃのブロックをちまちま拾い集めたりしないんだ。Uno por uno. レナ子お姉ちゃん、 Pobrecita. Era una tortura para ella hacer eso todos los días. やっぱりさすがに無理あるよね。勢いでいけるかなって思ったけど、私も小一だし、158センチあるし、甘えちゃダメだよね。ほら、よーしよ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 し。アジサイちゃんは可愛いね。お年はいくつ？ 15歳です。そっかそっか、5歳。はい。困った。もう話題がない。だけど私には友達のさつきさんがくれたネタがまだ2つある。ことさつき何ちょっと変なメッセージが来てる。どんな？ 5歳のアジサイちゃんには早いかな。はにゃ。待ってね、他に話題。これさつきさんじゃない？じゃあ隣は ¿Gajo? もしもし。見た。何のことですか？そう、見たのね。怖っ。何これ、テレパシー？口外したら分かっているわね。大丈夫だよ。さつきさんすっごい似合ってたし。はあ？ごめんなさい。説明する気はないわ。あなたは背中楽しくやっていなさい。以上。¿Qué? ごめん、さつきさんから急に電話が来て。何話してたの？いや、大したことじゃ。内緒なんだ。さつきちゃんと2人だけの。いや、違うの。そういうんじゃなくて。でもさつきちゃんの方が大事なんだよね、レナ子お姉ちゃんは。そんなこと。舞 John. ちゃんと喧嘩してた時 ¿Celos? 親身になってあげてたもんね。私は、レナ子お姉ちゃんは私が一番じゃないの？一番って何の一番？友達？それとも。レナ子お姉ちゃん、キュンして。一番ってなんだろう。お布団畳みに来たのかな。まだゴロゴロしてたいよね。お姉ちゃんちょっと断ってくるから。はーい。お姉ちゃん、変なこと言ってごめんね。優しくしてくれてありがとうね。Oh. お利口さんにして待ってるね。はーい。やうわ、なんか見たことある顔。本当かい？世の中に2人といないというキャッチで売っていたこともあるんだけどな。あんただよ、あんた。 ¡Ya seguí! 2人で旅行なんて楽しそうじゃないか。ちょっとお邪魔してもいいかい？いや、待って。レナ子お姉ちゃん、もっとギューってして。おや？ ¡Dios! ¿Por qué está ella ahí? ¿Quién le dijo? Ah, la hermana. ¡Ay, Dios! ¿Cómo es que llegó ahí? Encima justo Jisai-san le pide un abrazo a Arena cuando piense que es ella la que está entrando. ¡Dios! Dios. Nunca me canso de esto. ¿Y ahora qué va a pasar? O sea, ¿Mai se va a quedar ahí o se las va a llevar las dos de vuelta? O... Porque si se queda va a ser como que... No sé, va a sobrar una. Y lo más probable es que Ajisai se dé cuenta de que Mai siente algo por Renako y Renako medio que no le dice que no. Y porque Renako no le dice no a nadie. Tipo ya... Ay, Dios. ¿Por qué estás ahí, Mai? ¿Por qué? Yo pensé que iba viento en popa. Pensé que iba para arriba. No sé. Interesante igual que haya llegado, pero... Ay, quería un poco más de ellas dos a solas. ¿Por qué hiciste eso? Hermana de Renako, no me acuerdo el nombre. Bueno. Muy lindo. Ay, qué linda la amistad que tienen ellas dos. Me gusta también que,
Allí Sai se sinceró un montón con Renako y ahora son súper amigas y un poco más que amigas. Y porque le dejó tocar su pecho. O sea, fue como, ah, sí, mira, si querés tocarme, qué sé yo. Claro, qué sé yo cómo son las amistades allá igual. Dios. Ay, necesito saber qué sigue. Una semana más, en serio, siempre me tengo que aguantar una semana. Dios, voy a armarme de paciencia y voy a esperar. Esperen conmigo, desesperémonos todos con calma. Dejémoslo hasta aquí o mi cerebro va a explotar. ¿Por qué llegó Mai ahí? Digo, ¿por qué tiene que seguir a Reina como para todas partes? Basta, es muy obsesiva. Nos vemos en otro capítulo o en otro anime. Bye.